Kining kay katamong panalangin nandin, King umpisa yung pamuklat na panalangin, sasabihan ta, sinabi ko, at sinang ayon ng kayo, anyang amen. Ayon, Uy, kapaming mayupaya, kaburian mo, ing miyaw gumlangan keka, ding sablang tao. Uy, ning kaburianin nga pong Ginoo, ding gana-gana. Miyagom langan kaya. Haliwa mo rin katoliko. Haliwa mo rin ang sasamba king apong Ginoo. Ding gana-gana. At itimid kini bang kanita itindihan tayo ining ebanghelyo. Kasi Jesus manaral ya at akita mo meto nga pangkaraniwan king chapter 13 ng San Mateo. Kaya pamanaral po ta rin yung pakisabyana liwaren disipulo nga gamit yung talmihaga. Talmihaga. Gagamit kitang paralan agagamitan na karing kayang alagad. Bakit? Uli makasarala kang Jesus. Makasarala. Nung magsalita Jesus kitang paralan, gagawa na gagamitan na karing kayang alagad, malyari. Ulindeni, saguli mo itang diretso may sabyan, makabuklat lakin. Huring makasaraisip, baka naning gawan mo. Naning kay kang paralan. Kini kaya kakit, numakanuya kagana ka at kaya pa ng apong ito. At yun yung sinabi na, den taong den makasarala isip. Labisang maniwala ka na ako. So, nung ita mo siguro, paboren mo lang rin. Rin bisa makiabi. Makanyan, Sabihan ta, paboren mo, itana mo. Pero yung apong ginong ali. Kalupa na mo, karetang mga labasan na yeldo, itang telmihaga nining menanaman. Kaya katampat siya menanaman, kasiguraduan mo, muretang pitamnanan masalese, Patsete namin, tumubuyat mamunga. O itang talimhagang ginamit ng Jesus, pati kano yung dalandalanan. Dininanan bi. Pati itang isipan tamong sukat, na dapat tamnan. Timna na pa. Makanya niya kasi nga pong Ginoo. Andiyan makasara ka, andiyan katatanggap, na kay Chipwera. Sundo na pamurin, yung kayang kayapan alo. Sundo na pamuring, ipakit kay kayong dalan, bang kanita akit me at akilala me. Ining talimhaga, pamamarala ng Jesus, aga nakaki itang meto nga parte na ng Ebanghelyo ng San Juan, chapter 9. Maralas gagamitan tayo ni potang Quaresma. Tungkol ya kitang bulag. Jesus, pepakayap na yung bulag. At yung kinayap ya, may pamulala na rin tao. Kasi may nakit siya. Delare ka rin pariseo, elabisa manwala rin pariseo. Sinabi rin, ginawa ka niya, ba't kaya nga pong ginuyan? Marok yan, tao yan. At pagkasabihan dala rin pengari na. Anak me pinine, nga na. Basta timbalo, may dati ang bulag. Makaranyang may nakit, may balo. Tatakot lang magsalitan tutulin po, tami at chipwera la. Kaya ang karelang relihiyon. So, niyang pagsabihan din yung bulag, dati kong bulaga na. At, tela na ako mata, may nakit ko, Ulit-ulitan da, kukutang, at yakin Diyos, itang tao nga ita. Nga makasarala. At anyang bandang tawli, inetsepwera lekore, kayang karelang sinagoga. At misan mikit lang Jesus, at siyempre chula namang karindang pariseo. Nga naman kanya ni Jesus, di natangkungan na. Bangkanita rembulag, manakit lang. At detang manakit, mabulag lang. Patalimhagaya. Na sinabi rin pariseo, bulag kami wari. Yan naman diretsa ni Jesus. Uning itang pamamarala na. Linawi rin sarili la, minisip la, at sinabi na, kaya masiguro, bulag gara. Na sinabi ng Jesus, nasasabihan yung bulag kayo, alang marok kanita. Pero nasabihan yung manakit kayo, manatili kayo, hindi kayong kasalanan. Patalimhaga. Hindi kayo kimbiye, nakita mo, tin mo naman makanyan, patalimhaga. Nang kay manaya tamo, o nanako diretsyon.
Pila na nakang beses diretsuan, inakaman makiramdam, uling makasara ka kaya. Timo itang meto nga yanak, misa na bengi kabang mamanganla, nga na makanyang kandadi na, dadi ana, siya magkano yung bayad na kay kabalang oras? Anang, 5 Brian per hour. Ana, siya kay ko ana, 150 pesos per hour. Na. Potambat may nga na may katipot kong 150 ana. Malyari ka ng paksabyan may itong oras. Patalimhaga ita. Siyempre, sa kutang na ning daddy, uti mo na sabyan diretso. Pila na ng beses dugong sabyan. Murira ka nga kasabi. Yung kahit kimbiya makanyan mo naman. Yung nga pong magsalita ya kay katamo, sabi ko pinandin, kaswertyan tamo. Tamo kini, yung nga pong magsalita ya kay katamo. Kapamilatan da rin kayang amano. Pero nandun nga amano na nga rin, nila sapat, nang kayimbiye, ituro na katamo. Potang ating malyari kimbiye, makaipisip ka. Kaya makanyan, agka na kami, yung apong Makanya niya kagana ka in Diyos. Kaya nakatamo yung tsepwera, mupin, miyayaliwa, yung paralana. Andyang makasara kaisip kaya, andyang yung puso mo sarado ya kaya, kaya nakatuknangan yung apong Miyayaliwang paralan gamitana, ba nakangalapit kaya. Yasat kaniting kay katamong kapag masusyan, nga nakantalat panalangin, deng kapatad tamo, nanggang masakit pa pakarakarela, yung pabalaus nande, yung apong Pangaditala, nasaan yung apong muhitang tutok nang susopa nala, na pagkalub na naman yung grasya, na may buklat lalo, bangka nita, atanggap da, yung kayapan, haburi ng malyari karela. At kay katamo, pasalamatan tayo nga pong Huling sinabi na, karening kayong alagad, at balo tamo, itamo, alagad na kataning nga pong alagad na katamo. Well, tinya naman sasabihan kay katamo, kapaladyo, kapaladyo, kaswertya nyo. Huling tayong matayo, manakit lang. Deng balugbugyo, makaramdam la. Tutupin ita? Nung tutuy ta, pasalamatan tayo, kaniting grasya. At sabihan tayo nga pong patantanggapan tayo kay Eucharistia, sopan ko naman, bang kanita maging kasangkapan ko, kim pamanlapit na rin tao, keka. Amen.